gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Tëëkɛ ŋuan di la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä kumɛ Dak Riek Machar kɛnɛ kumɛ danɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Banɛ focus gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin nyɔn nyɔn tin kɔn tin dak kɛ Nuɛri rɛy kumɛ kä SPLA-IO. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ca duɔ̱p ca jɛ bay ɛn ɣöö kɛnɛ ti kɔn in gem kɛ Nuɛri ti kɛn kɛ tɛ̈ɛ̈ni ti ca rialikä. Kɛn tɛ̈ɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn duäc kɛn Nuɛri kɛ jɛn walɛ. Banɛ ruac kä ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan mɛ dee car ti kɛ ŋi̱eth derɛ mɛn daan lɛ rɔɔd derɛ yɛ ŋa̱c. Ruacnɛ kɛ kui̱ Dak Riek Machar. Tëëkɛ mi ca lar gua̱a̱th ɛmɛ mi ca lat. Ca lat wä nɛnɛ wa mëë ci Simon Gatwec Dual mëë cɛ jiɛn kä kumɛ Doctor Riek Machar kä kumɛ SPLA-IO. Kä ci Johnson Olony wut tɛ̈t cɛ jiɛn kä kumɛ SPLA-IO. Ala kumɛ dan mëë kualɛ cɔl Kitgwang faction. Mi bi rɔɔdɛ kulɛ nyɔk mi dɛɛkä rɔɔdɛ. Bi Johnson Olony bɛ jiɛn kɛ jiɛndɛ, you know, bɛ Simon Gatwec Dual bɛ ba̱ny piny. Mi ce̱tkɛ nɛmɔ, a wa cɛ kumɛ SPLA-IO cɛ jɛ ya̱r. Kɛ ɣöö ci naath cikɛ jiɛn. Kɛ ɣöö ci naath jiɛn kä kumɛ SPLA-IO, a wa cɛ SPLA-IO cɛ la weak kiɛ cɛ thil power kiɛ cɛ thil luaŋ. Canɛ jɛ guic nɛnɛ. Mëë dan ɛ tɛrkɛ, mëë jiɛn kɛ Simon Gatwec Dual, a cɛn la lani wut tɛt mi cɔal kɛ mi Johnson Olony. Kɛ Johnson Olony dee jiɛn any time, you know. Ɛ jɔr, ɛn ram mɔ, jiɛn dee la loyal to anybody, you know. Dee wek Salva Kiir Mayardit, dee wek Dak Machar, dee ten dee mɔ. Thil ram dee jɛ question ɔ jiɛn ŋu mi ci jiɛn ci ten nɛnɛ. Ɛn raan, dee gua̱a̱th dan ɛn go̱rɛ, you know, dee wek thin. Ki jɛn point mi go̱rɛ jɛn wek gua̱a̱th wek thin, dee wek thin. But canɛ jɛ lar wä nɛnɛ. Simon Gatwec Dual mëë jiɛn ɛ misunderstanding cɛ mi naan can liŋ gua̱a̱th mɛni, ɛ misunderstanding ni jɛn. Duno cɛ wä tek delayment mi di̱i̱t kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ Salva Kiir Mayardit jɛ ram mëë dan ɛ tha̱a̱ny mal kɛn Doctor Machar kɛ 2018 peace agreement. Rɛy mal kɛn mɔ ca ti ŋuan ca kɛ tha̱a̱ny ti ŋäc kɔn kɛ. Wen ɛ kɛ power sharing, ɛn ɣöö bi na tekɛ transitional government ti diaal ɣɔk ya ti ca tha̱a̱ny. Kä ti Simon Gatwec Dual tëë thi̱n bä, General Simon, tëë rɛy mal kɛn mɔ, kɛn diaal tekɛ rɛy mal kɛn mɔ. Mɛ mi bi na bi gua̱c tekɛ rɛy mal kä mi kɛl ɛmɔ. Gua̱th ɛ ci misunderstanding bi tuɔɔk thi̱n kɛ ɣöö ci Dak Machar wa cɛ delay kɛnɛ Kiir. And then ca guic jɛn ɣöö thilɛ option. Cu SPLA-IO cu rɔɔd cu da̱a̱k nɔnɔ. Ɛn ɛmɛ tëë nɛy ti guic ɛn ɣöö jɛn, imi ci Simon Gatwec Dual imi cɛ jiɛɛn ɛn ɛmɛ i̱ ɛ jiɛn da̱a̱n ku SPLA-IO kucɛ weaken. Okay. Canɛ lar nɔ a kucɛ weaken is okay. Thilɛ ri. What if ci nɛy tëë kɔn tëë cu jiɛɛn cikɛ ko̱r ci kɛn ɛ tɛr. Ci kɛn ko̱r ɛn da̱a̱n tɛr kɛ Dak Machar ci kɛn nyɔk mi tɛr kɛnɛ. A diɛw jɛ kɛn diaal dee kɛ buɔ̱m, right? But mi bit tha̱a̱ŋ nath ci kɛn wëë kä mɛn da̱a̱n la̱tkɛ ɛŋu mi dee tuɔɔk ɛn dɛr weakness dɛr jɛ nɔŋ kä kɛn diaal. Ɛn mi cä ji̱ lo̱k kɛ kui̱ ko̱r ram mɔ cia wä mat ɛn dee ko̱r dee tɛr. Ram mɔ bä jɛn ŋuɔ̱t bä tɛr ni the same ko̱r da̱a̱n ɛn tɛr i̱ puɔ̱nydu. But still nɛ mɛ cɛ kumɛ SPLA-IO cɛ jɛ weaken. Ko ɛn mission nan tekɛ kɛn diaal ɛ kɛl ɛn ni tam tɔt kä ruaat tekɛ dɛɛk ɔni. Dak Machar ɛ jɛn ni duɔ̱ɔ̱r a lat kɛ ruac. A lat kɛ jɛ kɛ mal. Duno ɛn ɛ dee kɔ̱kiɛn di a nyiny na kɛ Salva Kiir Mayardit a juɔc kɛ jɛ. Kä international jathin in gua̱a̱th ɛmɔ international community ka thi lat kɛn ro̱o̱di thil mi go̱o̱r ɔ bi na nyin. Ji̱ South Sudan cikɛ cuc kɛ ko̱r kɛ very long time. So kui̱c ɛmɔni ca ko̱r, ca go̱r ni dee ko̱r ni dee tuɔɔk. Al go̱r ni, a go̱r ni jɛn ɔ ba lat kɛ ruac, and then mi na wee ki election mi ne tin kɔn tin go̱r ni ɔ bi kuɛrin bi kɛn kuac, bi kɛ kuɛrin bi kɛn kuac kɛ jɛn dan tɛɛr kɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Kiɛ rɛ jɛn thil mi go̱r election, Dak Machar jɛn election a lat kɛ jɛ. So everybody go̱r jɛn ɔ dee election dee jɛ lat ram dan lo̱k ɛ ŋa. Ɛ wut cɔal kɛ mi Salva Kiir Mayardit. So jɛn guɔdan ti diaal ti kɛ thin guan mɔ. Mi cɛ ku jɔɔc jɛn ɣöö nɛnɛ ci Dak Machar cɛ la ram mi mɔ ci agree ni ɣöö jɛn ba mal ba jɛ lat. Jɛ te nɛy ti mɔ kɛn ba mal mɛ ɛn ba jɛ lat kɛ ko̱r. Whereas they kɛn te kɔn go̱r jɛn ɣöö dee ko̱r dee kɛn a tuɔk kɛ dee kɛ nyiny kɛ Salva Kiir Mayardit right now. Ɛn bi nɛy diaal. Part in diaal kiɛ buɔ̱n diaal kɔn ɛ ti dɔɔr bitkɛ. Ɛn i̱ part SPLA-IO kä ruadɛ. Canɛ United People Alliance canɛ päl kɛ ruac lat kɛn jɛ kä jɛn mi cɔal Tuman Peace Initiative. Gua̱th dan ca Doctor Machar ca jɛ kɛ what happened? Ɛn kɛn diaal ca kɛ päl. Even Kitgwang faction ca päl gua̱th mɔ mal dan ci kɛn a tha̱a̱ny mëë dee lil kɛ pay rɛw kɛ jɛn 20 South Sudan election ala ni ca lat, Simon Gatwech Dual. Mëë na kac nhial ni ruac nan ɣöö Doctor Machar ci rɔ nuŋ riɛk, ci rɔ nuŋ riɛk kɛ jɛn cɛ mal cɛ jɛ tha̱a̱ny, tha̱a̱ny mal a jɛn nuŋ riɛk mi ci kɛn ɛmɛ. So ŋäc kɔn mɛn ca lat Simon, Doctor Machar, right? Doctor Riek Machar kɛn a biɛt. Ŋot ɛ lät ni the same thing ɛ dan ilat kɛ. Ca na kulɛ jiök Simon Gatwech Dual in wä nɛnɛ. Kɛn Doctor Riek Machar kɛn a mal kɛn a jɛ lɛ. Ram mi lat do̱o̱ Riek Machar i̱ cɛ humiliation cɛ nuŋ kä ruadɛ ciɛ thuɔ̱k ko̱o̱di. A jɛn the same mal ɛ dan i̱ tëë thi̱n. The same tactic ca use yan kɛ Doctor Machar jɛn the same way ɛn dee nɛy kɔ̱kiɛn dee kɛ yɛn kɛ jɛ. Mi Doctor Machar tëë raar a lat a thilɛ mi ci fail kä Doctor Machar. So that is one thing. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ Doctor Machar ram mi mɔ ci nhɔk ɛn ɣöö bɛ mal bɛ ji̱ nuŋ. And then tëëkɛ naath ca rin bi kath ɛn wɛnɔ ti yar kɛ ŋu, ti yar kɛ mal ëë dan i̱ ca tha̱a̱ny ɛ Doctor Machar. Ba wee kumɛ SPLA-IO i̱ jɛn i̱ cɛ tet i̱ cɛ thil luɔt i̱ ca weekend. No, kumɛ SPLA-IO thilɛ mi ci jiɛk thi̱n up to now ŋotdɛ tëë intact, tëë together. Tëëkɛ dec kä tëëkɛ ni tin kɔn ilat kɛ ŋu ti lat kɛ jɛn wä ba mal ba jɛ lat. So mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ choose ni ko̱r, tëëkɛ ni ti tɛr kɛ ko̱r ci mi liŋ kɔn mɛn tämɛ right now. Ti diaal a ti a ŋa lät kɛ mɔ ɛ Doctor Riek Machar go̱o̱r dee mal dee ri thi̱n ɔ dee ni diaal dee kɛ jal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa dee jɛn dee mal mɔ dee jɛ nöŋ, but tëë ni ti ca jɛ go̱o̱r kɛ wä dual kɛn kɛ wä bikɛ power bi kɛn ɛ lose. Cäŋ a dan wä kɛn power wä kɛn ɛ lose, what will happen? Bi kuɛn bi thil kä kɛ, bi influence bi thil kä kɛ. Nɛr kɔn bi ti influence kä ŋa̱ni kɛ nɛy ti kɔn ti kɛl kɛ Doctor Machar. That is why they are trying very hard and wä ci kɛn Doctor Machar ci kɛn jak kɛ wä derɛ lɛ breeze. Ci kɛn jak Doctor Machar jak kɛ wä jɛn derɛ yiëë. Go̱ro̱n Doctor Machar derɛ remain rɛy thi jiɛn. While Doctor Machar lɛ di in the same thing ɛ wal lɛ dɛ ɛn wä mal a lat kɛ jɛ. Ana bikɛ dialogue ana ruac and then mal bɛ bɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Jɛn daa lat kɛ Doctor Machar. Ɛn walɛ mi nɛn kɛ jɛ tëë rɛy thi jiɛn ci mi liŋ kɔn mɛn ɣöö luɔk kɛ jɛ. Kä lukɛ da̱r luɔk kɛ la lɛl kɛ la jɛn. Lil lath kɛ ti ŋuan mi naan ŋic kɔnɛ ni diaal a go̱o̱r an ɣöö jɛn bɛ ti diaal bɛ kä kuɔth kiɛ bɛ kɛ lath wi̱i̱ ram mɔ mɔ mɛ nyirɛ. So Doctor Machar a jɛ ram dan ɛn cam kɛ ti diaal wi̱i̱dɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ tekɛ influence kä kumɛ Salva Kiir Mayardit bi dhil a run wä lo̱k Doctor Machar. Go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi tekɛ position mi bi jek ɛn wɛn ɛmɔ bi dhil lath wi̱i̱ ŋa, wi̱i̱ Doctor Machar. So those are the things in kɔn lat kɛ rin right now. Thil ram mi mɔ mi dee position jek mi kɛn Doctor Machar kɛn a lat jɔɔr. Bi Doctor Machar bi kal kɔn lat jɔɔr ko jɛ la ticket ɔ, then bi position bi kulɛ jek. Those are the things in kɔn lat kɛ rin right now. So mi ci nɛn nɛnɛ kɛ that angle. Angle ci nɛnɛ mɔ a jɛn angle dan ɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛr right now. A jɛn lɛ rɔɔdɛ ko ca go̱ro̱di tëë kɛ Doctor Machar mi dee mal dee jɛ nɔ. Tëë kɛ Doctor Machar bi dee South Sudan derɛ jɛ gɛr. Nɛmɛ ɛ mɛn dan ɛ lɛ rɔɔdɛ kuanɛ ben kä document kɔn ca gɔr. Ko Doctor Machar ram mi lɛt kɛ principle kiɛ ŋuɔt ti gurɛ. Ŋuɔt kɛ diaal ɛ gurɛ. Kɛ ŋuɔt kɔn guɔr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ ŋuɔt mi cɛ bay, but gurɛ ŋuɔt international community, gurɛ ŋuɔt tin kɔn tin yɛn a rɔ̱diɛn kɛ kɛ. Ce̱tkɛ mëëdan ëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kɛ 2015. Cuɛ wëë rɛy wec kä Juba kɛnɛ lo̱k. Cɛ wëë kä Juba cɛ mal mɔ cɛ jɛ wä tha̱a̱ny. Kɛ 2015, 2016 cua ko̱r cua jɛ tok. Ko̱r ëëdan ca tok, what happened? Ɛn ca joc. Mëë a juɔc raar. Cuɔ kɛn. Then gua̱dɛ ca ŋa lɔ kuany thi̱n, ca Taban Deng Gai ca kuany thi̱n, ala ŋu, ala vice president. Cɛ lɛ ciɛ ca Dak Macar ca career dɛ ca jɛ ŋok. Ca guic ɛn ɣöö cɛ bi nyɔk luny jɔk kä siasa kɛ ɣöö ca jɛ joc. Then cuɔ tini kɛ 2 years cɛ wee kä South Africa, ŋäc kɔn diaal history nɔmɔ. Mëë ca guic ɛn ɣöö cɛ thil cap, cäŋ ni mëëdan ëë dee kɔn ca kuany ci kɛn wec Nuäär kɛ liw kɛn ɛ däk, kɛ thil kɛ tam mëëdan 2016 diɛw jɛ kɔn ɛ nɛn. Thil dhɔr mi kɛn ɛ ka̱n tɔc, thil dhɔr mi kɛn ɛ ka̱n däk mi ka̱n waŋ. Ɛn ëë tëë kɔn, tëë ci kulɛ jiɛn kä pa̱a̱t duŋ Dak Riek Machar. La Nuäär pa̱nykɛ. Nɛr kual use ŋa, Salva Kiir Mayardit. And then cu kɛ la dini kɛn ɛ lat. But mëë ca guic ɛn ɣöö thil mi lɛ rɔɔdɛ. Ca Nuäär ca kɛ luäŋ mi kuakä convert. Ca luɔ̱ŋ mi kuakä turn ŋot wi̱diɛn kä ŋa, ŋot wi̱diɛn kä Doctor Machar. Kɛ Doctor Machar jɛ la mal a tha̱a̱nyɔ. Ba kulɛ yar ni tin kɔn dɔ̱ŋ go̱ri jɛn ɔ ci na dee wee wä nhiam. Then what happened? Then ci Doctor Machar cɛ ŋot kɛ mi tëë cuŋ ni kɛ. And then kɛ 2018 cua Doctor Machar cua cɔl. A jɛ wä luny jɔk. Ber kä Khartoum, cua wee Khartoum. And then cua ŋot tok, cua 2018 peace agreement, cua kulɛ nyɔk mi wacɛ tha̱a̱ny. So ɛn relevant peace dan te rɛy wec kä South Sudan right now ɛ Doctor Riek Machar. Nɛy rɛ kɔn nyier kɛ Doctor Machar mi thil ni jɛ mal ɛ dan right now cikɛ ni tekɛ Juba. Kɛ ɣöö tam mi dan mëë ci koc ɛ tuɔk jɛ kä 2013 mëë ca lat Salva Kiir Mayardit ca nɛn anybody cɛ nɛn kä Nuɛri. Mi kɛn Doctor Machar kɛn mal kɛn jɛ tha̱a̱ny right now thil mi dee cɔl i̱ mal mi te thi̱n right now. So credit wek kä ŋa, wek kä Doctor Machar. Ci Doctor Machar cɛ ŋot kun Cisco bɛ te kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit cieŋ ni mɛ dan. Ɛ cɛ wec ɛ nyɔk mi däk jɛ. Cɛ wee the only way forward wee ba mal ba lɛli ba dhil tha̱a̱ny. Cɛ nhɔk gurɛ ŋot. Ɛ ram mi mɔ mi la principal la ka gurɛ. Jɛn jiök yɛn kɛ nhiam ɣöödi tëëkɛ document ni ti guɔ̱r kɛ Doctor Machar. Kɛ wee ca nyin lɔr baŋ wee yan jɛ kɛ ŋuɔ̱t wee yan jɛ kɛ tin kɔn tin dee jɛ naŋ nhiam. So kui̱c mɔ Doctor Machar cɛ ŋu lɛl cɛ go̱r bɛ ŋuɔ̱t tɔ̱ bɛ kä guɔ̱r. That is why nɛn yɛn ɛn walɛ tëë rɛy wec kä Juba. Ɛ cäŋ ni mëë dan cikɛ däk piny kɛnɛ Simon Gatwec Dual cu ŋot bä kuin Cisco bɛ mal bɛ lɛli bɛ nööŋ. Kɛnɛ diaal tëë kɔn bɔn diaal tëë kɔn tëë ca cual ɣöl at group tëë kɛn ko̱r kɛn kɛn tɛr. Kiɛ biɛn kɛn kɛ biɛtdiɛn. Right now mëë ca Doctor Machar ca yɛn, what happened to them? Then ca kɛ pɛl. Including Kitgwang faction. Ca kɛn diaal ca mal ëë dan ëë ca tha̱a̱ny ɛ Salva Kiir Mayardit mëë dee Simon Gatwec Dual dee ruëë kä Juba ca nyɔk mi yar kɛ jɛ. Jɛn ɛ ku Simon Gatwec Dual ku na la ji̱ kɛ no̱o̱di. A lɔcdun ci tɛth kɛ ca Doctor Machar ca lɛli ca yɛn. The same thing can happen to any leader. Kɛ ɣöö mi yan Doctor Machar, which mean that everybody dee jɛ lɛli dee jɛ dhil yɛn. Ram mi mɔ mi cɛ mal ciɛ nhɔk. Cɛ tik dee ciɛ thok kɛ ɣöö bɛ mal bɛ nööŋ ban ŋot a wa go̱ri jɛ nyɔk. Wa jɛ dɔp kɛ mi ci tuɔɔk kam dee ni SSPDF kɛnɛ Nuer White Army. I̱ kɛ ɣöö ca kɛ däk kɛ ɣöö Nuer White Army kɛnɛ kɔn juɔc kɛ dee ni SSPDF. So those are the things. Mi bi kɔn kä ŋuɔ̱t, kä ŋuɔ̱t Doctor Riek Machar ɛ free. Kä ŋuɔ̱t Doctor Machar thil ram dee jɛ nyɔt kä Juba. Kä ŋuɔ̱t Doctor Machar tëëkɛ luaŋ kiɛ tëëkɛ power. Power dan tëëkɛ kɛnɛ diaal kɔn ila kua̱r. So go̱o̱r jɛn ɔ dee jɛ luɔth kɛ tin kɔn ti lätdɛ kɛ go̱o̱r jɛn ɔ bi South Sudan bɛ la better country kiɛ bɛ gɔaa. Ɛn kui̱ny kua̱r mëë dan mëë cɛ kulɛ lar ni ɣöö dee lat ni kɛ 2013 mëë ca lo̱k jɛn ku Salva Kiir Mayardit kulɛ pɛth kɛ jɛn walɛ. Mi nɛn yɛn ɛ pɛth Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ kui̱ny kua̱r mi lat kɛ ɣöö di ŋäc jɛn ɣöö Doctor Machar tëë rɛy thi jɛn. Kä jɛn ku thi jɛn ku jɛ prolong kiɛ luk ɛn guic kɔn ku jakä ɣöö jɛn jɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ kulɛ tekɛ space bɛ campaign lat kɛ jɛ guic jɛ run mi ci Doctor Machar cäŋ cɛ lɛ bä raar ɛ ci Doctor Machar cɛ bi lɛ tekɛ campaign. But already kɛnɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit ɛnɔ kɛnɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Doctor Machar a ram mi mɔ already cɛ campaign cɛ thuŋ lat. Ta̱a̱ ti rɛy thi jɛn is a campaign itself. Kɛ ɣöö thilɛ evidence ti nyuuthɛ. Kulɛ la nɛy ti cop di kä ŋuɛ̈ni, either ŋuɛ̈ni Nuɛri ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ni ti nyiŋ kɛ di ni SSPDF. Kä ca na wiak kap kɛ kua̱r kɔn wanɛ mi ci ɣöö nɛmɛ political motivated case. So nyuɔth ni jɛ ɣöö nɛnɛ. Luk ɛn kuɔr wi̱cdɛ ŋuandiɛn. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca Doctor Machar ca jɛ pen ɣöö jɛn derɛ jɛ kɛ defend lawyer ikɛ. But right now ci nɛy kɔn la judge ci kɛ nɛy kɔn la prosecutor kɛn jiök ɛn ɣöö di cua tamper with principles, with laws. Ɛ Doctor Machar a ji̱ kɛn defend lawyer ikɛ a kɛ wee ruac. So kɛ cäŋ dhiec, kɛ cäŋ dhiec kä juɔk ala cäŋ bärɔw kä pay bädäk ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl. Then ba luk mɔ ba nyɔk mi nyuɔr kɛ jɛ. Jɛn a da̱a̱ lɛ rɔɔd ɛn tämɛ. Doctor Machar thilɛ lɛ duer. He still a jɛ leader ɛn da̱a̱n bi ni diaal bikɛ naŋ rɛy malä. Lo̱k Doctor Machar cu lo̱k lɔrä baŋ wä lo̱k a gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ci kueny kua̱r ci bin kɛ jɛ bi kuɛɛr nhɔk lɔc jɛ bi kuany. Cu to bi raan bi lo̱k baŋ kä thil mi cɛ nyuɔth, thil mi jiäm mi cɛ lat go̱o̱ri dee South Sudan derɛ gɔaa ci cuɔ̱ŋ. Ɛn wä diaal nakä ti ɛ ja̱a̱ŋ kiɛ Salva Kiir Mayardit nakä kɛ kɛ ɣöö kɛn i̱ wa nhɔk kɛ Riek Machar. Ɛ jɛn da̱a̱n ti thi̱n. Ɛ nyɔk bä cäŋ cɛ la Riek Machar cäŋ cuŋ kɛn kɛ radädiɛn bɔni kä ŋi̱c kɛ ram mɔ ɛ popular mi ba nhɔk ni diaal kä ba ŋäth jɔɔc ɛn ɣöödi dee kɛn kɛ nyier bä kɛ Riek Machar ɛ popular. Kä Ja̱a̱ŋ kä Tɛɛt kä Bɛr kä Murle wëë kä ji̱ Equatoria. So jɛn ŋa̱c kɛ jɛn ɛ diaal Chinese, everybody ŋa̱c jɛ. So it mean that ŋäc Salva Kiir Mayardit ni Doctor Machar tëëkɛ chance kɛ bɛ kuäär bɛ lɛl bɛ jek. So kui̱c mɔ cɛ cak go̱r jɛ. Cɛ go̱r ɔ tëë Riek Machar mi dee kuäär dee jɛ jek. So ɛ kɛn kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. So kuäär an Doctor Machar bɛ bä raar i̱ thi̱jiɛn, despite all these challenges, all these charges, all these false accusation in ɛn kɔn kɛ guany kɛ jɛ kɛ ti baŋ baŋ ni bɛ ni bɛ raar ni rɛy thi̱jiɛn dan ti thi̱n. So nɛ mɛ dɛr guan wä dee yɛn a liŋ kɛ duɔp dan dee yɛn a liŋ ɛ ɛn ban nyɔ ji̱ ka another report bia te mal. Bye bye.